партаяс сайӧ пуксисны мам-бать. Коми йитчис «Сдаём вместе. День сдачи ЕГЭ родителям» ставроссияса акция дорӧ. Сыктывкарын мам-бать гижисны роч кывйысь дженьдӧдӧм ӧтувъя канму экзамен. Тшӧтш мунісны и аттестациялысь став тшупӧд, классӧ пырӧмсянь аттестат босьтӧмӧдз. Металлодетектор, температура меряйтӧм да телефон сдайтӧм. Ставыс кыдзи збыльвывса экзамен дырйи. Сӧмын челядь пыдди бать-мам. Роч кывйысь ЕГЭ сетӧ позянлун гӧгӧрвоны, кутшӧм сьӧкыд челядьлы. Ӧд ныв либӧ пи оз прӧста донъявны ассьыныс тӧдӧмъяссӧ, а сдайтӧны олӧмын медся тӧдчана экзаменъясысь ӧтисӧ. Тшӧтш сэки ЕГЭ-ӧ таво пыртісны вежсьӧмъяс. Все бланки печатаются в аудитории. Бланкъяссӧ печатайтӧны классас. Тайӧ тавося вежсьӧм. Найӧс мӧдӧдӧны ӧтуввез пыр. Заданньӧсӧ печатайтӧны и сканируйтӧны классас жӧ. Тадзи лоас кокньыджык найӧс донъявны. Буретш бланкъяс печатайтӧмкӧд и тыдовтчис мытшӧд. Ӧд ӧти классын принтерыс эз кӧсйы найӧс сетны, но оргтехника вежӧм бӧрын заданньӧсӧ артмис разӧдны. Кыдзи висьталӧны экзамен котыртысьяс, ылӧдліс техника. Так как печать производится на компьютере, соответственно... Печатайтӧны ставсӧ компьютерӧн, а сідзкӧ вермасны лоны техникакӧд мытшӧдъяс. Тані буретш тайӧ и тыдовтчис. Но орччӧн сулаліс мӧд принтер. И техника вежӧм бӧрын бланкъяс печатайтісны. Татшӧмыс кӧ тыдовтчис збыльвывса экзамен дырйи, нинӧм лёкыс эськӧ эз жӧ вӧв. Ставсӧ позьӧ ӧдйӧн лӧсьӧдны. ЕГЭ-лысь став тшупӧдсӧ венӧм бӧрын бать-мамлы эм мый висьтавны челядьлы, а нӧшта казьтыштны, мый колӧ вӧчны экзамен дырйи медводз да кыдзи юклыны кадсӧ. Ӧд экзамен кежлӧ дасьтысьӧм могысь кадыс абу нин ёна уна. Сідз, роч кывйысь ЕГЭ гижасны нин май 29-ӧд, а математикаысь — юньлӧн медводдза лунӧ.